Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore rehái goríbolla bóli dorhás gorédde endilla kessú hóbor Bangladecór manúic ókkole benot dóri dóri. Yar baade Peter Saifur hoiyóre uggúa endilla Rohingya, íte adde ítar fura family yar age Kiristan zatot gilgói. Yar baade yar din bodin, foittó din, foittó din endilla Rohingya koumore dhoilla bodhoilla thiañ foicár aró dhoilla bodhoilla bahana di di Kiristan zatot loi zargói de Bangladecór refugee kemor mazé inor babute. Yar baade Bangladec refugee kemor mazé Rohingyar maiyafuaindóttu endilla buda buda hátiyar ókkol loi loiyóre Bangladecór hókumote dóredde. Inor babute kessú hóbor hóbori asé bái, inol faile video aró guñça hámaka fúniyo, dorhás gorí ar faile uggúa share maijjó. Te foila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde Rohingya koumore Kiristan zatot loi zargói de yián. Hár uggúa Rohingya koume fúniba, Rohingya koumore hondilla bahana diyóre Kiristan zatot loi zadde. Tuñí zodi nizore nize uggúa musolman, tuáñttu zora borabor, balu borabor iman asé de hoilé guñça fúniba, share ó goríba. Ham iínottú basibálla tuáñra kucíc goró mumikattu. Kiyán hoddé hoilé hon sissinore itará mani hátiyar banaiye Rohingya koumore asanor sáte Kiristan zatot loi zaibálla bóliyore. Iín hoibar age eçé Bangladecór media ókkolor mazé leikké de motabe añí onorare zanai. Ite zibá niki Peter Saiful hoddé asé fotór mazé dekó, ar eddíkattu Mog bagiye Rohingya koumore zulum gorí Bangladecór mazé deféçar. Ar eddíkattu itará Rohingya koumore thiañ foicá di diyóre gorib gonda Rohingya, anpor, obuz, endilla Rohingya ókkolore itará ki gorér? Endilla thiañ foicá di diyóre 35 hañsé hañsé Rohingyar family member ókkolore Kiristan zatot loi giyé goi. E Peter Saiful hoddé itará ya. Buijjó né? Te Peter Saiful hoddé ite already yar age iín ódode Rohingya, yar age iín musolman accíl, Bangladec zai baade Kiristan zatot giyé goi, ita adde itar guñça fura family. Yar baade Rohingya koumore yó itará ziín niki Kiristan zatot loi giyé goi de asé, itarare fura Bangladecór kemor zaga ba zagar mazé foila di raikké. Buijjó né? Endilla dhoilla bodhoilla bahana ókkol diyóre, thiañ foicá ókkol di diyóre Rohingya koumore Kiristan zator mazé loi zargói. Ar ekkán beci ehem target ki banaiye hoi faro né, hátiyar ki banaiye hoi faro né, itará Rohingya koumore Kiristan zatot loi zaibálla bóliyore. Iín añára tuáñra Rohingya koumor hár uggúa moloi ókkol tuáñrar zoriya loi zar, hár uggúa háfez, hár uggúa mastor, hár uggúa Rohingya koumor alem, yáto amir, hár uggúa buraburi, tuáñra bekkún zimmadar iínor. Kiyán hoddé hoilé, ziín niki beçiya, zerbain hoór yáto fuaindólla beçiya iín anódde asé, tuáñra yá, eçé hodún lak lak, miliyon miliyon thiañ zoutuk loi loi anódde yá, iínore itará hátiyar banar. Tuáñra Bangladecór mazé fúinno de táibo, ziín niki Kiristan zatot giyé goi de asé Rohingya ókkol, itará yó ódode afosor mazé biya cádi goré de asé. Iínor mazé morotfuaye maiyafuar baforottu ekkán balu uddá noloó. Buijjó né? Toi musolman dórmor mazé asolor mazé iín nái yó. Duniyar mazé házaro kisimor dórmo ókkol asé, lekin beci cánti, aman, peaceful dórmo óilde musolman, musolman dórmo, Islam dórmo. Buijjó né? Lekin aijja añára Rohingya koume Islam dórmore ki banai félaiyi, nafak gorí félaiyi. Buijjó né? Mind no goijjó bái enol. Añí onorare ekkán mesal di. Tuáñttu 5000, tinnúa morotfua asé, tinnúa maiyafua asé. Ze tinnúa morotfualla bou anódde asé, ítaralla bou aníbar cómot zodi tuñí zoutuk noloitá bóli, tuáñr zerfuaindóre hóorot dibar cómot zodi tuáñttu zoutuk diya nofoittó. Buijjó né? Diya foittó né? Nofoittó. Hár uggúa Rohingya koume ehón ki goré? Hoóde añár fua, añár foila cúruttu mesal dóro morotfua. Yáto maiyafua, dóro maiyafua. Maiyafua hoóde añár zerfuare hóorot dibar cómot zodi eto lak thiañ di, edún cúna di, añár fualla bou aníbar cómot zodi hoóde añáttu noloitam, añáttu ká mana aintam, ítarar zerfuare. Hoóde ín nizor kitab kúli de ín cótan ókkol, buraburi cótan ókkol góror, hár uggúa family buraburi cótan ókkol ína. Buijjó né? Boc cótan ókkol ín aró yá, ín háraf gorí félaiyé de Rohingyar buraburi ókkol yá. Buijjó né? Alem ulama mastor ókkol ziín niki asé, asé ín honó nohoiyó. Ítara noóddo magibó, añár fua moloi sáb, háfez sáb, endi loiyó, endi loiyó, añáttu nomagiyum. Buijjó né? Tuáñr zamaire tuáñttu diba deri, folanar mazé uggúa biya goijjé bóle, edún diyé bóle, endilla, endilla. Endilla gorí óre magibó. Buijjó né? Te aijja iínoré ítara ki banaiye, hátiyar banaiye, tará afosor mazé biya gorér, ziín niki gorib gonda Rohingya ókkol asé de asé, ítara nizor zerfuain hóorot di nofarér, kessú hái dai nofarér, kessú loi nofarér. Ítara zodi kessú thiañ foicá faile, ítarattú bedecóttu dhála dhála thiañ foicá ókkol góle de, ódode Rohingya koumor bútore ziín hodún Kiristan boni giyé goi de asé, taráttu ódode budget ókkol, crisis group ókkol, iínor NGO ókkol asé. Buijjó né? Te yar baade zerfuain hóorot diya forer, gorib gonda Rohingya ókkol di nofarér. Buijjó né? Zoutuk di nofarér, ó asté gorí añárar eçé aijjó goi, añárattu eçé kessú diya noforé enun. Buijjó né? Asté asté loi zargói, farai zargói. Iínor zimmadar honnúa, tuáñra nize górot diya, añára ekkán mesal diyum. Nicá há de ítare nicákur hoó, gaza há de ítare gazakur hoó, cút há de ítare cútkur hoó. Buijjó niya? Ze tará niki honókkan ham goríbar cómot mazé uá dhoilla bodoilla, mani maincóttu thiañ magi magi yián goillé thiañ há, uán maille thiañ há, ínore thiañ kúr hoó. Te tuáñra ziín niki Ruáingga koumor bútore giya zoutuk hoódde asé yá, iín háram kúr, tuáñra saiyó, monot rakíba. Aijja din bodin, din bodin tuáñra Ruáingga koumoré tabá gorí felór. Zerfua górot aníbar cómot mazé, biya goríbar cómot mazé, ziín niki zoutuk loi goródde asé, iín hálal noóibo, háram óibo, saiyó, monot rakíyo Ruáingga koume. Buijjó niya? Añára Ruáingga koumor bútore ehón direct endilla rosom ói giyé goi, hondilla hoó faro né? Mesal dóro, honóggua maincé añára hoói de uzu banaiyí, uzu bani banai baade faidde honóggua maincé. Faidde hoóde nomás noóibo. Buijjó né? Hoóde uzu banaiyí, hoóde faidde uzu, fecáb goijjé hoóde uzu noóibo, nomás noóibo. Yá yó Ruáingga koume hondilla thári, añár hoóde fualla bou anír, bou aníbar cómot zoutuk noloilé biya noóibo. Ruáingga koumottú direct endilla bosón boni giyé goi de ehónor thaimot. Buijjó né? Iín tuáñra zimmadar, nizor koume dhoilla bodoilla ziín duk fadde asé, aijja biya cádi zodi tuáñra thík gorí nogoródde noóile, fuain ziín niki asé de asé, iín de háram kúr, endilla deri ki óibo de. Aijja eggúa mesal di, Malaysiar mazé só, oinno decór hotá bad do, dhíka rakó. Malaysiar molairé de bad do, dhíka Ruáinggare hoóya. Malaysiar mazé eggúa ek góror mazé eggúa maiya baforot eggúa zerfua asé. Zerfua íbar eggúa morotfuaye zuitto giyé, zuitto zailé morotfua, maiyafuar bafe ki hoó, añár zerfuare aníbar cómot mazé thiañ 5,000 thiañ, 10,000 thiañ hóros óiye. Morotfuattú ín diya foré age. Ín baade abbar aró ki, añár zerfuare hoóde tin thíkel cúna, sair thíkel cúna diya foribó. Ín ó der morotfuaye maiyafuare. Buijjó né? Hoóde añár zerfuare biya dibar cómot hoóde añáttu endilla mojlis gorá, cóba gorá foribó. Eto thiañ hóros asé. Morotfuattú ín ó der, bas kobi kobi endilla maiyafuar baforttú no de de asé. Mani biya cádir ziín hóros asé eriya. Lekin morotfuaye zora borabor de magi nofaré maiyafuar baforttú, Malaysiar mazé sóiya. Buijjó né? Malaysiat aníbar cómot ziín hóros óiye de asé, ín ó morotfuattú neler, maiyafua íbare biya goríbar cómot mazé hotí gel dibo de, nogos thiañ di, cúna diyóre engori biya gorér. Aijja Bangladecót Bormar mazé ahásanor sáñte tuáñra luwat foódde, biya goríbolla foódde, yíanolla buli óra nacúkur boni giyói de añára Ruáingga koum. Buijjó né? Bazi ól saiyó, ín zoriya, aijja zodi tuñí tuáñttú zerfua yó asé, morotfua yó asé, tuñí zodi morotfualla bou aníbar cómot mazé zoutuk nolodde noóile zerfualla diya noforibó saiyó. Buijjó né? Yián monot rakíba, yián bondó goríbolla kucíc goró, iín hárami ham goródde, iín hálali noó, Islam dórmot nái iín. Aijja iínoré kessú maincé hátiyar banaiyóre tuáñr koumoré kota musolman dórmottú kíríctanor zatot loi zargói. Buijjó né? Iín añára bútore za riport ókkol faiyí de, maincé hoiyé de, iín añí nizor koumoré aijja uiththé de hísabe onoráre zanai de hóbor iín. Yar baade hóbor óilde, eçé Bangladecór APBn fulicor duwá maiyafua, fulic maiyafua dekór, íbar mazé uggúa dhok hátuni dekór de, íba Ruáingga maiyafua bóle. Buijjó né? Toi soledde Ogostor 5 tarikór din Bangladecór zibá niki 14 nomboror battalion fulic force asé de asé, APBn fulic loiyóre, endilla malumat fai baade ítara uggúa operation solaiyé Bangladecór Rohingya refugee camp, ziín niki register camp asé de asé, ínor mazé. Toi Bangladec Rohingya refugee camp Kutufalongor ziín niki register camp asé de asé, ínor mazé block E, cell nombor óilde 21, rumor nombor óilde 6 nombor. Toi yíanor mazé maiyafua íbare endilla dóijje hoódde eriya. Te maiyafua íbar nam bóle Sarabani alias Sabu, boc óilde 40 bosór. Buijjó né? Bafor nam óilde Rocid. Buijjó né? Beçar nam óilde Enamul Hok hoiyé falla. Toi maiyafua íbattú endilla duwá lamba lamba hátiyar, yar baade aró kessú oinno oinno hátiyar, baade kessú bumor dhoilla gula, dhoilla bodhoilla ín loiyóre maiyafua íbare Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje, dóri baade mani ki nohó, ziyán niki zaga yíanor thánar fulic asé de asé uwá, yíanor mazé foóñsai diya giyé, Ukiyar ziín niki fulic stecon asé de asé, yíanor mazé hoiyóre ítara leikké de asé, hóbor ókkolor mazé lamba gorí, aró beci lamba gorí leikké de asé, dhoilla bodhoilla. Te ar Bangladecór hókumotor torfóttun endilla mani ki nohó furafuri endilla ziín niki bisar ókkol goré de asé, dhoilla bodhoilla crime ókkol goré de asé, ínor uore action loibo ar ínore ítara hótom goríbo, en hoiyóre lamba cura leikké de dahá giyé uwá. Yar baade hóbor ziyán asé, zibá janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade dóra Bangladecór ziín niki elómdar alem ulama ókkol, awam pablik ókkol óite endilla rastar mazé neeliyóre bar bar, bar bar endilla ítara ettehad ettefak óiyore Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorédde dahá zar, zibá niki Commander in Chief of ARSA Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íbare hárattú hára, íbare eri dibolla buliyóre. Ar Bangladecór hókumo, ziín niki awam pablik ar alem ulama ókkol asé de asé, ítara yekin ar biccác raké de ki, zibá niki Háfez Ataullah asé, íba óilde uggúa sóccai sóhi manúic, ar íba uggúa sóhi Rohingya koumor lidar, ar íba Rohingya koumor hókolla bóliyoré íbar fura zindigiré, íbaye cántir mazé, mozar mazé zindigi guzaijjíl, endilla nizor zindigiré kurbani di, fuzi endilla kurbani di, ar izi bizi zongolor mazé Rohingya koumor hókolla bóliyoré góli óiye de, ar e mozlum Rohingya koumoré endilla Bormar hókumot adde Mog Bormaye hoto kisimor hodún zulum goijjé de, endilla zalem ókkolor hátottú azadi faibolla bóliyoré, buijjó né, Rohingya koumor ziyán hók rait accíl, yíanoré hárile félai de, yíanoré wafes faibolla bóliyoré, ítara ziín niki mehénnot juddo juhúd goré de asé, iín honó kisimor hosúri no, iínoré hosúri gona no za, mana no za duniyar kanun motabek. Etolla bóliyoré honó corot corai sora Bangladecór hókumote hárattú hára íbaré rihái gorí dibolla hoiyóre Bangladecór awam pablik ókkole dorhás goré de dehá zar bar bar. Te hoitó sailé de aró boóut dhoilla lamba cura beca beci asé. Te háre bái, enólla eddúror mazé céc gorí der, ar Rohingya koum yó beca beci Bangladecór hókumotor hañsé yó cúkuriya gorér, kiyólla Rohingya koumoré tarár decór mazé sahara diyé de etolla bóliyoré, ar awam pablikor hañsé yó beca beci Rohingya koume cúkuriya gorér hámica, kiyólla Bangladecór hókumot pablik hámica Rohingya koumoré zetobar Mog Bormaye zulum goijjé, etobar tará Rohingya koumor sáñt accíl, Rohingya koumor sáñt diyé. Te ehóno thaimor mazé yó Bangladece nize baze zaiyóre honó Mog Bormar loi lorai goríbolla, hók magibolla, magi faribó de ítara no dibó. Rohingya koumor mehénnot goríyoré, Rohingya koumor hók ziyán asé yían loibolla bóliyoré, boóut dhoilla de fati uiththé de asé, lekin sóiyi fati zibá asé, mehénnot goré de asé, íba óilde ARSA. Te ar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé de asé uggúa, íba uggúa bekosúr masum manúic, íba honíkkaré honó kisimor, mani háni no goré, no Bangladecór goijjé, no Bangladecór pablikor goijjé. Etolla íbaré rihái goríbolla hoi Rohingya koume dorhás gorér, Bangladecór awam pablik yó bolke duniyar aró dhoilla borilla zagattú dorhás goré de dehá zar. Háre faile video share goijjó bái, enol duwa yó goríba, tuáñra ziyán sóde asé Allah yían tuáñraré boccíc goríbolla. Assalamu alaikum.